Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Прививка вӑхӑтлӑ тумалла. Сыватмӑша лекнисен 90 проценчӗ сыхлӑх эмелне яртарман. Вунӑ ҫул пынӑ хаяр вӑрҫа Чӑваш Енрен 6000 яхӑн салтак хутшӑннӑ. Совет ҫарӗнче Афганистанран илсе тухнӑранпа кӑҫал 33 ҫул ҫитрӗ. Ҫут ҫанталӑка упраҫҫӗ, тавралӑха тасатаҫҫӗ, чирлӗ ҫынсемпе ватӑсене пулӑшаҫҫӗ. Куславкка тӑрӑхӗнче ырӑ чӗресем хастарсен ушкӑнӗ пур. Кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Енре промышленноҫ производствин индексӗ ҫур процент ӳснӗ. Ҫурт-йӗр тӑвасси 6% хӑпарнӑ. Суту-илӳ пайӗнчи ӳсӗм 3% ытла. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче ял хуҫалӑх производствин индексӗ 101 процента ҫитнӗ. Инвестициллӗ проектсене пурнӑҫа кӗртсе ку кӑтартӑва тата ӳстересшӗн. Пурӗ 82 проекта ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Ҫавна май 58 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ӗҫ укҫине илес пулсан 2022 ҫулта унӑн виҫи 8% хӑпарнӑ. Вӑл 33 пин тенкӗпе танлашать. Тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 30 миллион доллар таран ҫитнӗ. Экспорт 11 миллион тенкӗлӗх. Финанс министерствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх халӗ контрактсене алӑ пусса ҫирӗплетмелли тапхӑр пырать. Мускаври тӗнче шайӗнчи Продэкспо курав Чӑваш Енри пӗрлешӳсемшӗн ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Пухмачра 23 медаль. Курава 115 ҫӗршывран 68 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал ӑна ытти ҫулхипе танлаштарсан урӑхларах йӗркеленӗ. Апат-ҫимӗҫпе ӗҫлекенсем унта уйрӑммӑн та, ушкӑнпа та хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Республикинчи экспорт центрӗ пулӑшнипе Чӑваш Ен курава уйрӑм стендпа та хутшӑннӑччӗ. Унта пилӗк пӗрлешӳ хӑйӗн таварне кӑтартма пултарчӗ. Пухмачри 21 ылтӑн тата 2 кӗмӗл медаль. Чӑваш Енри 7 пӗрлешӗвӗн тӳпи ку. Кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнмасть-ха. Раҫҫейре пӗр талӑкра 166 пине яхӑн ҫын ку мурпа чирленӗ. 700 ытла ҫын вилнӗ. Чӑваш Енре лару-тӑру лӑпкӑ мар. Усал амака ҫаклатакансен йышӗ кунсерен ӳсет. Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа пӗр талӑкра 963 ҫын чирленӗ, 687 ҫын сывалнӑ. 8 ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварайман. Ҫак чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел – вакцинаци. Нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗ тӗлне 652 пин ытла ҫын пӗрремӗш компонентпа вакцинаци тунӑ. 620 пин ҫын икӗ компонентпа та сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Пӗр талӑкра 211 ҫын сыватмӑша лекнӗ. Паянхи куна илсен Патӑрьел районӗнче кӑшӑллӑ чирпе кӗрешес ӗҫ малалла пырать. 64% халӑха прививка тунӑ пулсан та ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ку чире 550 ҫынра тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен нумайӑшӗ килтех сипленеҫҫӗ. Ҫавна май тухтӑрсем канмалли кунсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак чиртен сипленекен уйрӑмра паян 80 ҫын выртать. Вӗсенчен 90 проценчӗ прививка туманнисем. Ҫавӑнпа та эпир ҫынсене чиртен сыхланас тесен е чир ҫӑмӑлтарах иртсе кайтӑр тесен прививкӑна вӑхӑтра тума ыйтасшӑн. Шӑнса пӑсӑлса чирлекенсен шучӗ чакнӑ. Чи пысӑк ҫак кӑтарту эрне каялла 14 217 ҫынпа танлашнӑ. Халь вара ун пеккисен шучӗ 7313. Канаш, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенче, Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансем шӑнса пӑсӑлнипе нушаланаҫҫӗ иккен. Республикӑри 100 пин ҫынран 1177-шӗ чирлӗ шутланать. Шупашкарта ҫеҫ кӑтарту чи пысӑк тесе палӑртнӑ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Виноградов. Афганистан вӑрҫи пирки пирӗн ентеш Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗ Николай Гаврилов сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ илтмен. Вӑл хӑй те ҫак вӑрҫӑ витӗр тухнӑ. 2000 яхӑн хут вӗҫсе хӑпарнӑ вӑл тӑшмансене пӗтерме. Вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӑракансем паттӑрӑн хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Хӑшӗ-пӗрисем вара пуҫне хунӑ. Вӗсене асра упрасси ҫитӗнекен ӑрӑвӑн тивӗҫӗ. Шупашкарти Николай Гаврилов ячӗпе хисепленекен 22-мӗш шкулта Афган вӑрҫинче пуҫ хунисене чечек ҫыххисем хурса чысларӗҫ. Паттӑрсене манмаҫҫӗ. Вӗсен хӑюлӑхне асра тытса 22-мӗш шкула ҫитнӗ кашни хӑна шӑплӑхра чечек хыҫҫӑн чечек хурса паттӑрсен умӗнче пуҫ тайрӗ. Афганистанри хирӗҫтӑрӑва вертолетсен вӑрҫи те теҫҫӗ ҫар ҫыннисем. Шкул музейӗнчи Ми-8 вертолет тимӗр кайӑк та вӑрҫӑра пулнӑ. Паян шкулта вӗренекенсемшӗн вӑл паттӑрлӑх палли. Тӑван ҫӗршыва юратма, унӑн историпе кӑсӑкланма, паттӑрсен ячӗсене асра тытма пулӑшать шкул картишӗнчи вертолет. Сӑмах май, экспонатсем паянтан пуянланчӗҫ. Шкулта Николай Гаврилова халалласа музей та уҫрӗҫ. Николай Федорович Гаврилов пирӗн пата час-часах килсе ҫӳрет. Эпир ӑна ялан кӗтсе илетпӗр пирӗн шкулта. Вӑл пирӗншӗн тӗслӗх тесе каласан тӗрӗс пулать. Пирӗн шкул ачисем ялан ӑна кӗтсе, кӑмӑллӑн кӗтсе илеҫҫӗ. Пирӗн шкулти уроксене, уҫӑ уроксене, тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма тӑрӑшать Николай Федорович Гаврилов. Музее уҫма Николай Гавриловӑн ҫар тусӗсем тӗрлӗ ҫӗртен ҫитнӗ. Вӑрҫӑ кунӗсене аса илсессӗн хастар та мӑнаҫлӑ арҫын куҫӗсенчен те куҫҫуль тухать. Ставрополь хулинчен ҫитнӗ Петр Корнев Афган вӑрҫи пурнӑҫ хакне, унӑн тути-масине кӑтартнӑ чи хӑрушӑ пулӑм тет. Шӑпах хӑйне ӑна Николай Гаврилов вилӗмрен те ҫӑлса хӑварнӑ. Малашне ҫак пулӑма халалланӑ экспонатсемпе, Николай Гаврилов паттӑрӑн кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксемпе шкул ачисем те паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Семен Антонов. Паттӑрсем манӑҫмаҫҫӗ. Совет ҫарӗсене Афганистанран илсе тухнӑранпа кӑҫал 33 ҫул ҫитрӗ. Ҫавна май Пӗтӗм Раҫҫейӗпе вӑл шутра пирӗн республикӑра та кашни хулапа районта Афганистан вӑрҫине хутшӑннӑ ентешсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа вӑтам шкулӗнче вӗренекенсем те паттӑрсемпе курнӑҫрӗҫ. 1979-мӗш ҫулхи раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа 1989-мӗш ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен тӑсӑлнӑ Афган вӑрҫи. Вунӑ ҫул пынӑ хаяр вӑрҫа пирӗн республикӑран ҫара кайнӑ 6 пине яхӑн салтак хутшӑннӑ. Шел пулин те, 100 ытла ентеш каялла таврӑнайман, сусӑрланса килнисем те сахал мар пулнӑ. Сергей Раськин, Алевтина Мулюков, Анатолий Быков, Михаил Харитонов яш-кӗрӗмшӗн тӗслӗх. Нимрен хӑрамасӑр туллӑ-сӑртлӑ Афган ҫӗрӗнче вӗсем хӑрушӑ тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ. Тури Туҫари вӑтам шкулта вӗсем яланах кӗтнӗ хӑнасем. Афганистан иртсе кайнӑ ҫулсем пурте асра юлнӑ вӗсем. Салтакра Афганистанра чухне питӗ ҫирӗплӗх, туслӑх ҫавӑнта нумай пире пӗр-пӗрне туйӑмлӑ пулчӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшни йывӑр вӑхӑтра. Эп специалист бронетранспортерпа ҫӳренипе май БТРсем пирӗн ҫул ҫинче ҫӗмӗрлесси нумай пулкалатчӗ. Ҫав вӑхӑтра ачасем пӗр-пӗрне пӑрахман, пӗр-пӗрне пулӑшнӑ, ремонт тума. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫамрӑксем пулнӑ, аслӑрах салтаксем пире вӗрентме тӑрӑшнӑ. Кайран те служить тунӑ май эпир опыт набирать туса ҫамрӑксене вӗрентме тӑрӑшнӑ. Унта эпир служить тунӑ вӑхӑтра вӑкӑрсемпе сухалатчӗҫ, вӑкӑрсемпе тырӑ ҫапатчӗҫ. Вот ҫавсем питӗ вӗсене интереслӗ пулмалла. Хӗсметре паллашнӑ, кайран инҫетри Афган ҫӗрӗнче пӗрле салтак пӑтти ҫинӗ юлташӗсене Сергей Раськин ниепле те манаймастӑп тет. Вӗсемпе халӗ те тачӑ ҫыхӑнура. Пӗр-пӗрин ҫинчен тӗрлӗ социаллӑ сетьре ҫырса пӗлсе тӑраҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксене тӑнӑҫлӑх сунатпӑр теҫҫӗ аслисем. Вӑрҫӑ вӗсен чӗринче тарӑн йӗр хӑварнине пытармаҫҫӗ паттӑрсем. Ҫак тӗлпулу мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен вӑл ачасене паттӑр пулма, хастар пулма вӗрентет. Кашни ҫын хӑйӗн ҫӗршывне сыхласшӑн. Эп те ӳссен шухӑшсем пур салтака кайма. Мана салтаксен туслӑхӗ питӗ килӗшрӗ, пирӗн вӗсенчен тӗслӗх илмелле. Вӗсем пекех туслӑ, ҫапӑҫура ҫавӑн пекех ҫирӗп пулмалла, нихӑҫан та парӑнмалла мар. Чӑваш Енри почта уйрӑмӗн ӗҫченӗ ҫынсене улталанӑ. Сӗнтӗрвӑрри район сучӗ 45 ҫулти хӗрарӑм тӗлӗшпе ҫапла йышӑну тунӑ. Саккуна пӑснӑскере 2 ҫуллӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарнӑ. Кун пирки Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. В рамках расследования Следственным органом ФСБ России по Чувашской Республике. Федераци хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗ уголовлӑ ӗҫе малтанласа тӗпченӗ тӑрӑх ҫакӑ паллӑ. Айӑпланакан Ҫӗрпӳ районӗнчи пӗр почта уйрӑмӗн ертӳҫи пулса ӗҫленӗ. 2020 ҫулхи ака уйӑхӗнчен пуҫласа 2021 ҫулхи авӑн уйӑхӗччен почта уйрӑмӗн кассине кӗрекен укҫан кӑтартӑвне автоматизациленӗ тытӑмне тӗрӗс мар кӗртнӗ. Ун хыҫҫӑн нухрата вӑл хӑйӗн банк счечӗ ҫине куҫарнӑ. Укҫа-тенкӗпе айӑпланакан хӑйне кирлӗ пек усӑ курнӑ. Суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗнӗ. Чӑваш Енре вӗрентӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе тимлеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа шкулсене тӗпрен юсассипе Чӑваш Республики сӑнав регионӗсен шутне кӗнӗ. Ҫакна май кӑҫал та ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлать. Чылай шкул 50% таран юхӑннӑ. Ҫакна май пурнӑҫламалли ӗҫсем чылай. Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ тата Чулкаҫ ялӗнчи вӗрентӳ ҫурчӗсем те юхӑннӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров кунти лару-тӑрупа тӗплӗн паллашрӗ. Ашшӗ-амӑшӗн штабӗн пайташӗсемпе хутшӑнчӗ. Чулкас салинчи шкул ҫуртне 1982-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Тӗплӗ юсав кунта ирттермен. Кашни ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн сӗтел-пукан таврашне улӑштаркаланӑ, сӑрӑпа илем кӗртнӗ. Анчах та ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫуркуннепе кӗркунне кунта маччасенчен шыв юхать. Арапуҫ шкулӗнче те лару-тӑру савӑнтармасть 2019-мӗш ҫулта шкул ҫурчӗ юрӑхсӑр пулнипе хупнӑ. Ачасене район центрне леҫеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗшӗн те, ачасемшӗн те ку меллех мар. Вӗсем шкул ҫуртне юсасса е ҫӗнни хӑпартасса кӗтеҫҫӗ. Арапуҫ шкулӗнче паянхи куна ачасем вӗренмеҫҫӗ. Вӑл питӗ япӑх ҫурт шутне кӗрет. Ҫак Арапуҫ шкулӗ вырӑнне тепӗр ҫӗнӗ ҫурт, шкул ҫурчӗ тӑвасшӑн. Ӑна валли Вӑрмар район администрацийӗ иртнӗ 2021 ҫулта проектпа смета документацине туса хатӗрленӗ, экспертиза кӑларнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ те, паллах, шкулсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем епле пырассипе, ачасен вӗрентӳ ӗҫне еплерех йӗркелессипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӑшӑрханаҫҫӗ те. Республикӑра юсав ӗҫӗсене сӑнаса тӑма ашшӗ-амӑшӗсен штабне йӗркеленӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче те ҫак ӗҫе аслисем хастар хутшӑнаҫҫӗ, лару-тӑрӑва тишкереҫҫӗ. Эпир ҫав штаба хамӑр патне лайӑх вӗренекен ачасене, конкурссенче участвовать тӑвакан ачасене кӗртрӗмӗр. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлне пирӗн пӗлес килет. Ӑсӑм мӗнле ҫӗнӗ шкула вот ҫак халь ҫӗнӗ проекта мӗнле усӑм кураҫ ҫак ҫӗнӗ проект, ҫӗнӗ шкула мӗнле кураҫ. Вот эпир ачасемпе пӗрле шухӑш-кӑмӑлсене пайласа вот хитре, лайӑх шкул пуласса шанса тӑратпӑр. Вӑрмар салинчи шкулта та юсав кирлӗ. Кунта ӗҫсем икӗ тапхӑрпа иртеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫурт тӑррине, шкул тулашне юсанӑ. Кӑҫал вара шалти ӗҫсене пурнӑҫлама хатӗр. Ӗҫсем вӗҫленсен ачасем хӑтлӑ та меллӗ пӳлӗмсенче ӑс пухӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, кӑҫал пӗтӗмӗшле республикӑра 31 шкулта тӗплӗ юсав ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерия Егорова, Игорь Зверев. Аркадий Гайдар Тимур тата унӑн ушкӑнӗн ырӑ кӑмӑллӑхӗ, ӗҫченлӗхӗ, хастарлӑхӗ пирки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫаласа чылай ҫамрӑка хавхалантарнӑ. Паянхи кун та вӗсен хастар ҫулӗпе утакансем пур-ха. Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ялӗнчи шкул ачисем куллен ырӑ ӗҫсем тума ӑнтӑлаҫҫӗ. Ырӑ чӗресем хастарсен ушкӑнӗ ватӑсене тимлӗх уйӑрать, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать, кӗҫӗннисене те тӗслӗх кӑтартать. Эпир те вӗсемпе паллашас терӗмӗр. Тӗрлемес ялӗнче туслӑ та хастар халӑх пурӑнать. Пӗрле кар тӑрса вӗсем Совет Союзӗн паттӑрне Василий Харитонова халалласа асӑну паркӗ уҫнӑ. Ҫулла кунта чечексем ешереҫҫӗ. Хӗлле вара яланах ҫул тап-такӑр. Парка волонтерсем пӑхса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Паттӑр ентеш пирки вӗсем уяв вӑхӑтӗнче ҫеҫ мар, куллен астуса тӑраҫҫӗ. Кӳршӗ ялти палӑк таврашӗсене те вӗсемех тасатса та тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Волонтерсен юхӑмӗ ӗҫре те, вӗренӳре те хастар. Профилактика мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ, сывлӑха сыхлама вӗрентеҫҫӗ. Ытларах ачасене квест-играсем, калейдоскоп, правовой калейдоскоп, азбука безопасности питӗ килӗшет. Вӗсем 2019 ҫулта ирттернӗ республикӑри волонтер-наставниксен агитбригада конкурсӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ. Ну, ытларах ӗнтӗ ваттисене пулӑшас енӗпе ӗҫлетпӗр. Шӑпах хальхинче те волонтерсем кар тӑрса ватӑ патне ҫитрӗҫ. Тамара Ветлова ҫулсемпе ҫамрӑк мар, пӗччен пурӑнать. Шкул ачисем килессе вӑл куҫ пек кӗтет. Еплерех тӑрӑшнине сӑнаса тӑнӑ май хам та ҫамрӑклӑха аса илетӗп, тет кинемей. Ачасем хӑйсем те ун патне туртӑнаҫҫӗ. Ӑна час-часах тимлӗх уйӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир Тамара Даниловнӑна юр тасатма пулӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл ватӑ ҫын, унӑн ачисем ҫук, и пире ӑна пулӑшма питӗ килӗшет. Тамара Даниловнӑна курсан вӑл пире ӑшӑ кулӑпа вара тӑван ҫынсем пек кӗтсе илет. Ӗҫ вӗҫленсен хастарсем пухусем, уҫӑ уроксем ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксене хӑйсен ретне ытларах явӑҫтарас теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никиткова, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.